محترم بھائیو، تسنگ نمک کیوں نے ایکوین قرآن اسبو سم نکھکی ریجولیشن بک نے نکھل لیا سم نکھکی سیدھا سول قرآن سے تلاوت تور متوں دا ثواب کھکتنی پھنگا دوری سے ہائی بس کی وکھل دنے بکھوی لے سے ثواب کی دمکتا نے بکھوی نے سو نری بمایا اما سم قرآن سے کی ذریعہ دا قرآن دیا اور آیات سے ایر گا اتھو اگا ادو کی تاویسوی نے سیم اگا ایکوی دا کانا بکھر خزک پھنگ دو ادو کھکتنی نکھل لیا تسنگ نمک کیوں نے سی نت بھی دا قرآن سے دا اللہ تعالیٰ نا ادو کی مت کن بخوائد کی پاورفل انرجی میں ہو لیے سی کی انرجی سی کی متان دنی جو میڈیکل سائنس نا ہائی بس تسنگ نمک کیوں نے پوری دنیا سے دا خوائد کی کن بہ پاورفل ہوئی بہ انرجی سے کرم بھی انرجی نہ کن دا ساؤنڈ ہائی سی نے ایکوئی کی بوکین ایکوئی کی آواز ایکوئی کی کھنجیل سی کی سی نے سیگی سی کیا مت کل ہے بہ متم دا پوری دنیا دا سیگی ساؤنڈ سیگی ذریعہ سے دگی پوری دنیا دا لے بہ پوسا خودی مت سے حاصل تو بیا ہے نسی تسنگ نم کیو نے چخت لبلم سنگ چھ دگی سیگی ساؤنڈ سیگی ذریعہ دگی سیگی آواز ام سنگ سیگی کھنجیل سیگی ذریعہ دگی ایکوئی نہ ہیدوری بہ وہی سے سیگی ذریعہ سے دگی ایکوئی نہ ہیدوری بہ وہی سے پوری دنیا سے دگی ہن گے نہ کھل لگا سیجن نری بہ انرجی دو سکرم انرجی ساؤنڈ ہری بہ انرجی سے نیم ادوگا تسنگ نمک کیوں نے سیگی ساؤنڈ سے سیگی وہی سے ایکوئی کی بھجب وہی سے تھوٹ لبا یام نہ مینگ لبا وہی سے سیگی وہی سے نا جتنے بھی انسان میوی بسی دے یاوری با لائی با انا با ایک پا نوائی دبا سیگی میام سنگ چی لوئی نمک کو خن بے آئے سیگی ذریعہ دگی ساؤنڈ سیگی ذریعہ دگی انسان میوی بدا لائی با اوا با اننگ بند میام سنگ سے سیگی سیگی علاج دوری میں تھا بھی دے لئیں گی میں با ساؤنڈ سیگی ذریعہ دگی ادوگا عربی کی مکولا مسلائی دنا تسنگ نمک کیوئینا ان من البیان الى السحر تسنگ نمک کی انسان میں بھی وہی سے سیسی جادو گم بنے ہائری میں وہی سے نا پھجن ہائرے ادی تارگ دی ادم افب می ہوئے وہی سے نا اتھی بھائرے نے ادو کی دوسر انسان میں بھی حق چانگ دے ایک تبدیلی میں اہل لے سیگی دی ایک سمپل سی ای کوئی کی فور ایگزامپل لائی رہے کنا گم بمیو ایمانا مچن تھی رہے نے ابیوس پیرے اینے ابیوس تورے اینے سیگی سیدھا پھتا وہی انی کھکتا نے بھائی آوری سے وہی انی کھکتا نے سیگی وہی انی سینا ہیر ایبا می سینا انگون دا ای گی ناکون سیگی ذریعہ دا گی حق چانگ سیدھا چنگ رہے ای گی حق چانگ سیدھا پینڈیٹ دو رہے تورا با مطلب خواہی دا گی احان بدا انگون دا سوکھل لی سی کہ انہی کاندہ آسائی گی ما گی پھتا وہی انی دو ہیک تا با مطلب دا انگون دا حق چانگ سیدھا ایک تبدیلی ایک چینجنگ مو اہل لے میں احان بدا یوں ای گی دھڑکن ای گی ہارٹ بیٹ سی نے بالکل ہنگل ہلی سے بیٹنگ ریٹ ای گی این سور ہولی سے سی گی سور سی سو امکا ہنگل ہلی میں ای گی میہن چونگی سی سی گی میہن سی سو امکا ہنگل ہلی سم نہ کھکے وہی انی کھکتا نے ہری بمان اتو وہی انی ہائی بن دے این نوائی تب ساؤنڈنگ وہی اوئی بگی نے پھتا وہی اوئی بگی نے ای گی ہچانگ سی دا چنگے پینیٹیٹ ہوئے رب متنگ سے دا ایم اب حقچانگ سے دا تبدیلی ہوئے لیمیم سائنس نا کرینا ہے رہے کاندا اسائی گی مانام ہوئی دبا اما سو مچن تھی با پت تبو ہوئی انی حرک بسینا احان بدا انسان میں بگی حقچانگ دا مکھن تراغا نیتھوئی گی فیجیکل سی چینجنگ ہوئے لیمیم ایم اب کیام ساتھی رمین سیگ متنگ اسائی گی بلد شرکولیشن سی سیگ اس امک کہیں گا لیمیم سنگ ہے لن بس ایک ہوئی نکھانگ بانگا میدن ایک انسان میں بسی نا ادو کی پھتا وہی انی سی تارا با مطنگ دا دی سورا ایس سورا پکان دا ایمو ما احان با ماگی مائی تھونگ سی ما بلکل چینجنگ وہن گھرے ماگی مامائی سی ایمو کیا ngang sing angkhle adi ge mai ge mamit sune ba maga nga nga ise nga nga ibasi em kayam changing o hel lagi hai bis science ne dikari magi hakchang sida asai gi phatta bo hai ani si tara ba matung da magi hakchang sida adu gi wai ani duna penetrated way re asai gi negative boy ba energy sida motivate tawra ga hakchang sida changchal la aga asai gi ek phatta ba mai ke rum da ne ba chal lis adu ga ai khoi gi hakchang de ek decision oi ba bosak decision power se سی کسی بالکل ختم نے بتا ہر لیس ایمو قیم امانگو ہر لیس سی دے اینا کتن کھکتا ہائی بگی وانے سائنس مرون دی مکن مکن گی میں آم ام ہائی ریب محترم بھائیو سی کسی ساؤن ہائی ریب ذریعہ سی دے گی نے با
아사이기 쩍쩍쩍 럼 싱치다 시기시나 레잉이 버스 어디 따라가도 이거 다 생각해요 나 코란 하리버스 사운 시대기 해나 파바카람바 사운 레이디기 버 레이트레 코란 시대기 해나 포지티브 오이 보석시 가리 레이디 Quran said that he had a power for Sakari Lady. Quran said that he had a powerful labor for Sakari Labor Game. Hazrat Ibn Qayyum Rahmatullah Ali Nakari and Harikan. Asagi Patabo, hey, any cutting herb by one of the machin Tiba, Tirakpa. Chigi, why any sinner in San May Biggie Hachanda Makantaragani to give his gills, Jinjing, when Banga Maliba. Aditarga, the Quran, Asukam the Papa, Alana. Mahaki Zuban Mubarak tegi Hazrat Jibril ki zariya tegi Nabi alaihi salatu wasalam da tha thrak liba insaan myi kya ki hidayat ki ek zariya wahil liba sigi si ek tab matam da sigi zariya tegi insaan myi bisi karimaram ki tabdili la oi dori bhairi me karimaram ki lak tribanu hangi me sukshoi choi da makil la phong thop bane sigi zariya tegi ne sigi asai ki positive sound si Sigi Zariadigi, Amrikada, Atu Topalaina Kaya Kaya, Jo Europa, Sisina Laying Halim Sitanatana, the Singa Makuida, Akugi Yum Singa, Akugi Kayule Kai Singa, Akugi Lady Imanaba, Marupa Pizza, Singi Marin Sidusu, Equita Singa Makuina Kangbanga Mabel, Kari Jis Gargi Manun Sida Joe Akugi. Positive oiba sound si season na ribe imungdo aduma phajana chain amasung sukun gi sata phajana nung si chanana laiba adum ubani chain amasung sukun gi sata lairaba mhyam dida anabase si machanga aroita bani wakhan nung airaba adui taragadi anabase kaidunung da allah gi mai kaidegu so ek nahan ba pokhan de jo tension lairiba mapham tension lairiba mido aduta tane hele ana bala khalis aduna jo jis ghar ki manun sida jo negative oiba sound si use to riba mapham do negative mahak da season riba mukhi mase adu ki imung do karam ba mohung da barbat ta ora galai banu haibdu ai khoi na khang ba ma me adu ga taseng na mukyo ina ai khoi da insan me ba sida yauri ba amasung laiba anaba mayam sing se sigisin nahan ba matam da Achosoba factor amasung reason yauri sing dugi manung dagi ek ekwegi wahi ekwegi jinban sisu bahut wahir leba yahul leba yamna aduga nabi alaihi salatu wassalam gi sanaya thangi matung inasu hazar amma aisha siddiqa radiallahu ta'ala anha thai e aisha jahannam gi manung sida kwaidegi yamna changi ba Mui che nubi sing sine heli sine. Insan mui sing sing manunda nubi sing sine heli. Makhoi si jahannam da sangi sigi maram kari gino. Hai matam da sigi sumda ka ki jinban sigi zariyadagi ohelle. Ekhoi gi jinban sigi zariyadagi nebe ohelle besi. Hazrat Maas radiyallahu ta'ala anhu da. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam na kari na hai. E Maas ta sing namakyo ina nangi Jinban do amasung nangi zuban do kabu da thamu control da thamu hai me puri din si ki khulasa ek nichod pura din si puri din si ki ek nichod amasung khulasa se sigi zuban sine na sigi wahi sine sigi jinban sine na hai biram me ta seng namak insan me bisi khwai de gi ham na halakat ki mai kai ta chal le ba amasung barbadi ki mai kai de chal le ba sigi se ekhoi gi isa isa gi zuban se degi isa isa gi chin se degi isa isa gi wahi wata se dei ne aduka khoi de gi he ne yam janam gi me ki de chal li ba posak si su em mam tam de sigi zuban se ne ekhoi gi wahi se ne muhtaram bhayo ekhoi si anaba pakhal ba anaba thuhal li si kari maram gi ta sing na ekhoi islamic point of view gi etabar da su scientifically etabar da su ekhoi na hidori ba wahi se da ekoi khang bangam de ekoi na haire isi kari no amasung aigi punsi sida aina haidore ibo wahi sina kari asar ohin bano haibasi ekoi khang bangam de muhtaram bhayo ta seng namak kyoina koi tegi yamna ekoi sibu halakat ki mai kei de chalhal liba amasung
ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛ ꯃꯥꯍꯣꯜ ꯑꯃꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯜꯀꯨꯜ ꯃꯥꯍꯣꯜꯁꯦ ꯈꯔꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯥꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯕꯕꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯕꯥꯟꯁꯤꯅꯦꯕ, ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯤ, ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯁꯤꯅꯦ. ꯍꯖꯔꯠ ꯍꯀꯤꯝ ꯂꯨꯛꯃꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯉꯦꯕ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯦ, ꯍꯖꯔꯠ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯖꯔꯠ ꯍꯀꯤꯝ ꯂꯨꯛꯃꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯨꯕꯥꯟꯁꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯁꯤꯅꯦ. ꯖꯨꯕꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯕꯨ ꯖꯨꯕꯥꯟ ꯂꯩꯇꯣꯟꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯌꯦ, ꯍꯖꯔꯠ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯖꯨꯕꯥꯟꯁꯤꯅꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯦ, ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯁꯤꯅꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯅꯥꯕ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯕ?